Uka kwako mi nimefika, ndumu machinga for your love, kukwambika impeta niyo dream. Yap. Ama so Kurarira. Yeah, unyibuka iki mu bihe birenganye vraiment? Pole sana. Yeah, ego, so Chikanambari Buchikopa na Buchikopa yo mu maziba, ngize kurya clip kuri bobozwa critique mu bindi bihugu. Uyo rero yaravyemeye, twaramuhaye amafaranga. Nimba abakunzi ba Icubahiro TV, turabaramukije. Uno munsi turi kumwe n'umustar ashoboye, abizi mu muzi nka Free my boy. Ya, murabona yapendetse. Aha nivyo vyiwanje. Kweri sha. Hama uno munsi tukaba dufise ico twamuhamagariye Filma Boy. So Filma Boy, tumaze igihe tubona akavideo canke video iriko irahitsinga cane ngaha mu gisagara n'ahandi hose. Ego. Urashoboye, bro. Merci. Yeah. Hama ikibazo ca mbere fise ni kuri irya video, wimviriye gute gukoresha umukobwa ari gusa? Oh, gukoresha umukobwa ari gusa bisigura gute? Guwe umukobwa ari gusa aba ameze gute? Mu migenzo yacu y'ikirundi bijya ntitubimenyereye, canke muri iki gihugu cacu c'u Burundi umukobwa yambara, reka tuvuge ati ni sous-vêtement na soutien. Wavyiyumviriye gute nk'umurundi canke nk'urya nk'umukobwa w'umurundi kazi kumukoresha kurya? Oh, merci. Urabona, ndakubwira ikintu kimwe. Harya umukobwa muri video, amaclip video n'ishugwe. Umukobwa niwe aryosha video. Sivyo? Ari indirimbo nogwa akarero gatoya turi kuri plage. Wewe nk'umukobwa ushaka wambare gute? Jinx deshire. Ushaka wambare ikanzu? So hariho izindi mpuzu zo kwambara atari zirya. Za gute? Mu Burundi ntavyo tumenyereye. Bo, mugabo umuziki wacu rero two tushaka twari umuziki wacu mu makungu. Bo ndibaza yuko indirimbo zo hanze turazibona. Aba nyene abakobwa aba video queen bambara. Na tuzokwama turi muri ya maclip y'abakobwa bambara ama ijinx kuri plage. Tuzokwama mu za clip uri kuri piscine umukobwa yambara imvutano. No, il faut que dukore indirimbo abantu bo hanze baduha ama views twagerageje. Music ni ikintu gituma urazi ko umuririmbyi amenyekanisha igihugu. Ya, Sio none vyose. indirimbo yanjye ndayisohoye bakayiponda mba ntugishije iki? Umuririmbyi ni waheye? Wo mu Burundi. Rero indirimbo nkoze indirimbo bakayiponda bo hanze bavuga ati ni umuririmbyi waheye? So reka tuvuge ati mugabo nivyiteka. Félicitations. Merci, merci. Ego. Murarenze. Murakoze cyane. Hama Frima Boy, ndacafise amatsiko menshi yo kukubaza ibibazo vyinshi vyinshi, gusa tuvuga biki muri vyinshi bihari kugira urya mukobwa yambare kurya muri irya video. Wamurisha akanoti kangana gute, nyimba atari ibanga, canke vyagenze gute kugira ngo yemere kwambara kurya muri irya video? Oh, so video queen turabariha baratandukanye. Bo aha iwacu kugira ngo turonke mu video queen yirekura biragoye. Mimi nikuwa nyumbani, mama wangu atanikatalia, babangu atanikatalia. Bogia mkwa kugira ngo tora ajya anyi uwo munsi wa tournage banzaniye abakobwa bashika 10 kugira ngo yambure irya scène. Je shaka umukobwa aza kwambara deux pièces. Bisigura ninuze abakobwa bati wapi, ntibikunda. Umwe avuga ati nshika nambare buchikopa na buchikopa yo mu maziba. Ngize kurya clip kira bobozwa critique mu bindi bihugu. Uyo rero yaravyemeye, twaramuhaye amafaranga. Nimba atari ibanga, wamuhaye angahe? Namuhaye 600,000. Urarenze, bro. No, nibisanzwe. Amaze kwirekura kurya, donc afise umuryango, afise abantu bamukurikirana, aronsa agasabuni. Ararenze, izo noti zirarenze, izo nzege zirarenze. Gute? None ko tuzi abaririmbyi b'Abarundi ata amafaranga mugira, eh? Ayo mafaranga yose ya video, reka duhere basi kuri audio na video nk'ijya anye, n'ayo mafaranga yose wavuze yuko warishe uyo mukobwa, we wayakuye ko tuzi abaririmbyi b'Abarundi ata amafaranga mugira? Bo, okay, urabona kuba ikintu kimwe utazi, music, abaririmbyi benshi ngaha banka gushiramo kurondera ibindi à part y'umuziki, ugasanga ashaka kubaho gusa kubera umuziki. Mugabo twebwe tuce turondera ivyo dukora bitwinjiriza, nawe tukaba dufise n'abandi bantu bo hanze badushigikira, bo twovuga babashiramo uburyo kugira ngo dutere imbere. Ubwo si babademu numva byemfima je ndumva yuko aba diaspora we muri no minsi utavyorosha nyene, canke no mu minsi yahera. Bo, abademu, urabona, ukaronka iyo ni impano, ukaronka umudemu aguhonga cyangwa ukaronka umudemu akugurira ipantaro, uzushime, kuko n'ubuzima turimwo buragoye. Ahubwo ukaronka n'uwo mukobwa akugurira n'ipantaro, uzushima Imana. Rero arya rero je nokubwira yuko ata si ivyo onye twe turakora music, tukaba dufise n'ibindi dukora. Ego, mugabo rero barya abakobwa bamwe bavuga byinshi ngo bakubonye uko urasohora amavideo, bavuga ati ufise abakobwa canke abantu bo hanze babigeme bo ba diaspora, niko babivuga. Abamama bakutse. Nawe ukaronka n'uwo mumama ni change. Mbe urazi ko mu bindi bihugu nta muririmbyi yotera imbere adafise abamuhonga? Diamond yatanguye kubamuhonga, Bazari the Boss, ni benshi. Nta muririmbyi yashise ngata. No mu Burundi birahari, abaririmbyi benshi barahonzwe. Abari mu Burayi bwose, abagiye mu Burayi bose ubu bari bagiye kubera abagore. None Bienfima, turazi yuko ngaha mu Burundi abasani benshi bafashwa n'aba diaspora bafise amafaranga iki iki. Mugabo rero mani, wewe urarenze. Nimba warahaye amafaranga yose uyo mukobwa, si 100,000. None je kutambwiye basinze kugukorera? Rega nanje ndabishoboye, mpora ndabikora. Wow. Yego. Sha, kandi sha urarenze. Mwe abakunzi b'iyi TV, uwo mwigeme ararenze. Kandi no mu video queen, yego. Yego. Oh, mu clip inde nande, clip yande? Ya Jadix. Yitwa? Fata Crown Irema. Wa indirimbo yitwa? Bavyumve kuri abaje ko kuraba. Urumva ya Jadix yitwa Mfata Mfata, eh? Ya. Ni nyinshi, Marayika. Mwakoze muri shop, eh? Bamte, ya. Ya, muri supermarket. Ni nyinshi bakunze. Gusa ndababaye kubona Bienfima atampaye basi ayo mahirwe ya 600,000. 600,000, bakunzi, buri no minsi aragoye. Wari kwambara kurya. 600,000. Ubu nyene mu Burundi, ubu Burundi. Ah, wari kwambara kurya. Ya. Kandi urabona ko mfise icone. Ya, urumva, bo, donc tuzomurondera. Dufise indirimbo nyinshi, amakolabo menshi. Merci. Kurondera, kandi urashoboye, yego. Ego. Izo ndirimbo zose uvuze maze kuzibona. Ya. Sawa, reka mbe ndashima. Merci, ya. Kandi nongere ndagushimire. Nanjye ndagushimiye kabisa, ndabashimiye kweli. Prima Boy, je indirimbo narayikunze sana sana, irarenze, iri top. Yap. Ya, ushobora kuduha agapira gatoyi tukumviriza? Oh, Love on Fire. Yeah. Ari ahantu jewe mwirya ndirimbo nkunda, ndayikunda, mugabo ari ahantu naje nkunda cyane, hano avuga ati: "Wangu kipenzi cha roho, you so sweet mamacita, unachotaka nitafanya kwako dali, nanenepa maswilo, erega je nifuza kuba uwawe, ivyanje vyose ni vyawe, wanangaika kila dakika, wanatamani penzi letu kushuka, kwako mi nimefika, ndumu machinga for your love, kukwambika impeta niyo dream." Yap. Hama so Kurarira. Ya, unyibukije mu bihe birenganye vraiment. Pole sana. Ya, ego. So reka duhagarike ikiganiro. Oya, reka tubandanye. Tuzokibandanya hanyuma canke hanyuma mu yundi mwanya. Reka tubandanye, please. Ibyo birashika. So urabona ko meje akorarira, ndamwibukije byinshi kuvyo. So tubandanye ikiganiro na kimwe, sivyo? Tubandanye ikiganiro, please. So bakunzi ba Icubahiro TV, reka tubashimire. Ibihe bihe ibindi, iminsi iragenda, iyindi ikaza. So Byefima Boy ankoze ku mutima, niyo mpamvu mwabonye iyi situation yari imeze uko ya Byefima Boy wakoze. Ya, uhisemo ko tuheza ikiganiro. Ya. So nakundi, ndibaza mubandanye mukurikirana indirimbo yanje Love on Fire. Bone bivuye kuri we bo. Urumva umuntu yiyumva gusa ko na amajambo naririmbye yamukozeho. Merci. Hama bakunzi, tubasabe kugira subscribe, share, comment. Yap, musi mwiza.